Obwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omoria bw'egetaseni kia Ndizi TV nigo chiaragire chinsa isato chia bono marogoba ase neyariganirie gokoretera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Rituko ria rero nigo rirabe rituko rinene ase Abakenya barabe bakorinyora, naboigo chingaki omorai o gatano bw'ense Doctor William Ruto naboigo omokonyi oye Rigathi Gachagua batianigwa bene ase obokoreri bw'emiaka etano ere bosio. Boigo abarai korwa chinse chia isiko mbaikerana ase ense ya Kenya ime egetii gie stadium gia Kasarani rinde koeneki okoererigwa kw'obogambi Korwa ase omorai o kane bw'ense Uhuru Kenyatta gochia ase omorai omoyia. Igo omwanchi omoria namange nkwariganeretie ase boigo omoriki oito atwariganeria omogano o bene o Doctor William Ruto korwa okoiborwa kwaye goika bono iga abeire omorai o gatano bw'ense. Igo omwanchi omoria genda gotobwatia ase chinsemo chi'emitandao Ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News. Ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwaterana nere Joshua Auta. Nigo naende ase egeka eke ngomanye ase enchera y'obwagachi. Magega y'ogochorwa kwaye Doctor William Ruto naboigo omokonyi oye Rigathi Gachagua rituko ria rero nigo atianigwa bene ime y'egetii gie chigosori gia Kasarani erinde gochaka obokoreri bwaye ase emiaka etano ere bosio orobatio rwa ase enchera y'oboikeranu. I, William Samoei Ruto, In full realization in full realization of the high calling of the high calling I assume as President I assume as President of Kenya, of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Kenya, to the Republic of Kenya, that I will obey, that I will obey, preserve, preserve, protect, protect, and defend this Constitution and defend this Constitution of Kenya of Kenya as by law established. as by law established. Rigathi Gachagua, Do swear do swear that I will always that I will always truly and diligently truly and diligently serve the people serve the people and the Republic of Kenya and the Republic of Kenya in the office in the office of the Deputy President, of the Deputy President of the Republic of Kenya, that I will diligently discharge that I will diligently discharge my duties my duties and perform my functions and perform my functions in the said office in the said office to the best of my judgment. to the best of my judgment. Ase engwana yaye omorai bw'ense o gatano Doctor William Ruto nigo airaneri Abakenya mbuya mono ase okomochora buna omorai ase emiaka etano ere bosio. Korende nigo aeneki buna nachi koreta amagenderero ase ense yaito ya Kenya ase arari bene gochi kobwaterana ne chinse chia isiko erinde koeneki buna ense ya Kenya yanyare koba gekogenderera. Omoriki oito Ndemo Stephen natwariganirie oroboti oru ase enchera y'obwagare. Egetii ki'emesangererekano kia Moi Stadium Kasarani nigo geichora Abakenya na abageni be chinse chia isiko goetania ekerengo kiaye ki'abanto chilifu 51, abwo baba kerori ase ogotianigwa kwaye Doctor William Samoei Ruto buna omorai o gatano bw'ense ya Kenya. Omoroberi bw'okwegokia nigo orauna ababwatani ao ao abare amo ne chibendi chi'amatera chi'abanyanyimbo, abateri b'ense ya Kenya amo n'ekwaya ya Zablon Singers. Magega y'ogotianigwa, omokonyi bw'omorai Rigathi Gachagua nigo achengire ogotianigwa kwabo ase aichanere okong'usanana kwabo chingaki chie chikampein. Poor people will never again be evicted in brutal evictions by state agencies. And I say, freedom is here. Let every Kenyan be prepared to work hard. Let us give our new president a chance. And I beg you to be patient with him. William Ruto ensemo yaye nigo akire gokoya okoenekia obosibore bw'ebiombe bietenerete bia eserekari, ogotianigwa kw'abanachi ebina beetetigwe n'ekamati ya Judicial Service Commission, amo na koreta Abakenya bonsi amo, bwanchereri bonde bwensi botaiyo. To further demonstrate my commitment to the independence of the judiciary, this afternoon I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal. Ase amang'ana arengete ekerengo ki'obogima na uchumi, Ruto nigo achikire ogokeigwa kw'amagori y'amoyo gochakera ewiki ere bosio, amo nemeroberi ende barabe bakoeneki, erio gotooria ekerengo ki'obogima. For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag, down from the current 6,500. Chingaki echi echio nigo achikire okoirana kw'obokoreri bw'eport ase ekaunti ya Mombasa, amo na koria na koeneki buna omoroberi o CBC nonyare koba omoroberi oyio abaibori barabe bagoisaneka noro. I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa as I made a commitment, and in particular the implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. Koripoteria getaseni kia Ndizi TV, erieta riane Ndemo Steven. Omorai o kane bw'ense Uhuru Kenyatta, oyio boigo obeire ase obokoreri ase emiaka ikomi yaetire, nigo ancherana bene bosio bw'Abakenya ase boigo aenana obogambi naboigo kwarigania oborai obuya. Nigo aenana ebiomo bi'oborai bw'eserekari gochia ase omorai o gatano bw'ense Doctor William Ruto buna enchera eyemo ya bene y'okwarigania oborai obuya ime y'ense yaito ya Kenya. Omoriki oito Josephat Amisi noroboti oro ase enchera y'oboikeranu. Ka emerongo ene ase chinsa isano, omorai omochore o gatano bw'ense ya Kenya, Daktari William Ruto, nigo anyara koba gagoikerana bene ase egetii kia Moi Sports Centre Kasarani ase omoyega bw'ogotoanigwa na koba bene omorai bw'ense ya Kenya. Sasa rais wetu wa tano, rais mteule Mheshimiwa Daktari William Samoei Arap Ruto. Wapi makofi mabibi na mabwana? Ekero chinsa chi'ogotenigwa chianyara koba chigoika. Do swear That I will be faithful that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of Kenya, to the Republic of Kenya, that I will obey, that I will obey, preserve, preserve, protect, protect, and defend this Constitution and defend this Constitution of Kenya, of the people of Kenya. of the people of Kenya. So help me God. Ase oboererani obwo, Omorai Uhuru Kenyatta nigo anyare koba gakomoereria omorai o gatano Daktari William Ruto econstitution ya Kenya eyio egochi komoraa ekero chingaki agenderete koba gakoraa ense ya Kenya. May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Tumpongeze kwa makofi anapopokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Boigo omorai bw'ense Daktari William Ruto nigo anyare koba gakoegwa omoyio birende oyio ogochia koba buna ekiorokererio ng'a nere onyarete koba gagotenenera anene nensemo y'oborendi bw'ense ya Kenya. Mshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi, na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Oripotire Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, Ritherane Josephat Hamisi. Abarai ao korwa chinsa chinse chinde mbaikerana erio koeneki ogotianigwa gwa Dr. Ruto ase baigo bamotogia omorai okane bwense Uhuru Kenyatta ase obokoreri obuya abereka gokora ime yense yaito ya Kenya. Nigo boigo barigania omorai Ruto ase baineki ng'amba chikobwaterana ase obwamo erinde koeneki onsi aikeranire. Omoriketo Sara Nyarangi Ontita noroboti oru ase enchera y'oboikeranu. Nerituko ri'engencho ase ense ya Kenya, chitariki 13 nchitigare ase amaonko y'abange, kero gwetania Abakenya chilifu 55 korwa chingongo ao ao baikerana ase egetii gia Kasarani International Stadium erio koenekia ogotianigwa kwaye Dr William Ruto buna omorai o gatano nomokonyi oye Rigathi Gachagua. Tari Abakenya boka, korende abageni korwa isiko y'ense ya Kenya mbaikerana boigo chingaki abarai be chinse 20 chi Prime Minister, ababwatani korwa ase ense ya Amerika, China baenekia omoyega oyio. Aba ngati y'abarai baikerana korwa chingongo ao ao, Omosike Evariste Ndayishimiye korwa Burundi, oyio boigo ore omonyakerogo ase ekiombe ki'obomo bwe chinse chia Afrika ya Mocha, Samia Suluhu Hassan korwa ase ense ya Tanzania, Yoweri Museveni korwa Uganda, Paul Kagame korwa Rwanda, Salva Kiir korwa South Sudan, Felix Tshisekedi korwa ense ya DRC, Felipe Jacinto korwa Mozambique, Lazarus Chakwera korwa Malawi, gati y'abande ase boigo gati yabo barwa chinkwana chiabo. I know His Excellency Ruto. I've met him a number of times in Uganda, and I know he likes ideas and frank talking. For Uganda and Kenya and Tanzania and Congo and Burundi and Rwanda and South Sudan and Somalia, which is coming now, in order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business. Samia Suluhu Hassan natogia Abakenya ase okwenekia omorembe chingaki chi'obochori bwaeta ase ateba buna ekiombe ki'obomo bwa Afrika ya Mocha nigo bagokerete obokanyeku bw'Abakenya. Ndugu zangu wa Kenya, tunawapongeza nyinyi kwa kuonesha ukomavu wa demokrasia na kumaliza uchaguzi salama, na leo tuko hapa pamoja kama Wakenya na wa East Africa tunashangilia uapisho wa rais wetu mpya. Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Tena fursa hii niwapongeze Wakenya wote kwa kufuata mioyo yao wakati wa kupiga kura na kuthibitisha kwa mara nyingine ukomavu wao wa hali ya juu na kuonyesha ulimwengu viwango vya demokrasia yao. Nigo Evariste korwa Burundi boiga motogia omorai bwense Uhuru Kenyatta oyokora bene entunde y'oborai ase ateba gwetera obwamate bwaye obuya Kenya na Burundi ne chinse chi'obomo bwa Africa ya mocha mbache kobwaterana ase oborai oboyia bwaye Doctor William Ruto. Nina furaha sana, Kenya kabisa hakuna matata. Penda tena kutoa pongezi kwa ndugu yangu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa uongozi wako. Furaha iliyokutambulisha imekuwa furaha ya Wakenya wote, na hapa unamaliza muda wako kwa furaha na utulivu. Rigathi Gachagua oyotianiwa rero buna omokonyi oye Doctor William Ruto na akere Nyasae ng'a mbuya mono ase arwa omogano omoke igoro ya Doctor William Ruto na esabari y'obochori bw'omwaka oyo. Before you on your path to leadership were insurmountable. But because there is a God in heaven, today, an ordinary child, born by ordinary parents, brought up in an ordinary village, brought up in an ordinary way, growing up in an ordinary manner, because there is God in heaven, he is the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Omweri oye Doctor William Ruto nigo ateba agochia koreta omoonchorerio nse y'oborai bwaye erio Kenya esukwe gochia ase ebirengo binde ase atogia abaamereria baye ase obochori bwaye ta ase boigo abakera ng'a mbuya mono. I will establish an education reform task force in the presidency which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Chingaki echio boigo abaonchereria korwa ekaunti ya Kisii nigo bairaneria mbuya mono ase obokoreri bw'omorai okane bwense Uhuru Kenyatta ase emiaka ikomi yaitire korende nigo barigania oborai obuya ase bagania omorai ogatano bwense Dr. William Ruto gochigoikerani chira chiri abete gakoria chingaki are gokora ekampeni yaye anene mono okoiyeria rigori riobosi omorikito natarera enseme iyo na gotwariganiria oroboti rokobwatia. Abonchereria korwa omochie Bosongo nigo bagokeire ogotianigwa kw'omorai bwense William Ruto gochaka bene emeremo ase emiaka etano ere bosio. Nigo boigo bairaneri mbuya mono ase oyokabeire omorai bwense Uhuru Kenyatta ase ogwancherana koereria obogambi. Rero nerituko ri'omorembe ase eng'encho naende twaikire mbuya ase eng'encho yogoapishwa kwa yogoapishwa kwa rero erio agendere koraya ense yaito ya Kenya ase egepindi kia emiaka etano to. Gosokere Uhuru Kenyatta etokomotebia nere mbuya mono ase ogokoparetire na koenana chiinstrument chia obogambi gochia ase Ruto erinde komaintain omorembe ase ense yaito ya Kenya rende. Gokwana na omonyakerogo bwa obosombi ime y'omochie Bosongo nigo agania Dr. William Ruto goikerani eira ariete. Ng'a mbuya mono kiagera abakenya baito baorokirie omorembe oigoro mono. Even if I was not supporting Ruto, bono yabetereiri twancherane ng'a nere omogambi oito. Naende chira chiria ariete etokomosaba ng'a yaya buna Ruto aye naki ng'a ochikeraniri tetokong'a are gotofumba amaiso ase enchera eyemo gose eyende. Ase obwe ng'a tokerie cost ya obogima abwo ntogoke naende ntosugumane amo. Ase ensemo y'abasubati nigo bagania amagori y'ebinto koiyerigwa. Ogoteba anyare koba gagotwororoberia obogima ekiagera obogima bwaito bwabeire obokongu sana, obosio obokong'ete, amafuta gochia aa, nonya na echabati ntwanya korosia. Etogoteba ng'a mbuya mono, acha atoiyererie obosio bwaito obogima bwaito bogenderere buya buna twarenge. Chingaki echio boigo abonchoreria nigo baerera emechando bagwetera ase obogima bwabo na kogania omorai bw'ense koiyeria rigori ri'obosii. Intwe nabanto twarorire emechando emenge, bono egento ekenene eserekari eye totaete ekore, eiyerie ebinto, mono mono amaguta ache ense, ebinto bionsi biirane ense, egere naintwe tonyore chinguru buna abanto abataka, tonyare gosomi tonyare gosomia abana. Togosaba omorai bono ogosoa atokerie obosi bw'obokima, obokima nabwo abanto bakoragera, nabwo tokoria bwatoa chinguru, erinde twakora egasi. Ase sector ya bodaboda nigo bagania Doctor Ruto goikerani eira yaye. Ase amang'ana aria egento keria ki'egetang'ani ngochakera, amang'ana aria abanto ba boda boda atotebeti, buna atotebeti naende buna atotebeti gaki tafadhali a make sure atoikeranerie. From there na amabuta ye chipikipiki naro noroche epikipiki chinde otwouretwe, okoba ya amabuta akinete. Bono naende naende bono togostruggle naende naende tonyore eroni naende tochake. Esecta ya matatu boigo mbaerera okwebwa kwabo, naboigo kogani gokonywa ase eserekari enyia. Irete omonto okorokwa ng'a osoro mono, nere toiranetie ase engencho y'oboraai obo bogochia gocha oboyia, atotebetie ng'a goika atorigererie mono buna abatereba be chigari. Igo bachete ekampeini bakarigereria abanto be chipigipigi mono, abanto bang'ina be chiiro be chinyeni, na abagaaka abagotu, abatereba be chigari, b'amatatu, be chirori chinene chi'emechanga. Noo tore abanto ntori korigererigwa kende gionsi, kende nkeyonto toratebu buna abatereba, na intwe tosiru nchera ende yonsi ekero abanto be chipigipigi nkoegwa bare bakachire esegi bosa. Intwe batereba be bagari barabwo mbaye abakondagita mbarabwo bamanyire chigari, barabwo mbakorigigwa na barabwo banyore chiresesi. Nki gekogera mokorigereria abanto be chipigipigi mwebe abanto bande? Boigo nigo bagokera obonchoreria ase eserekari enyia ase amatuko are bosio. Ase oboraai bwa Ruto gokobwakera pongezi sana ase eng'encho yaki? Ase eng'encho konya nabo totagete oboraai bwa change igo, konya twanyenyansirwe bobe ase Kenya eye. Frida Kerubo, Ndizi TV. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, abamenyi b'ensemo eyio nabarobwo mbarua amagani abo anene mono okoiyerigwa kw'amagori y'ebinto ase bagania omorai bw'ense Doctor William Ruto gochia goikerania chiira chiri ariete chingaki are gokora ekampeini magega y'ogosoa abisi. Omorikito Job Maangi noroboti rw'ase enchera y'oboikeranu. Omoteneneri bw'ense William Ruto nabagagotianigwa rituko ria rero ase omosangerekano oikeranwa nabarai n'Abakenya ase obonge. Abamenyi b'ekaunti ya Nyamira mbarua ebirengererio biabo igoro y'okogania babwate korwa ase omoteneneri bw'ense William Ruto. Egati y'abamenyi mbamosaba achie gokeeyia omosigo bw'obogima Ne rigori ri'ebinto ao ao. Abeire amakong'u, tware gosaba atoiyererie amagori ye chi especially chindagera, amaguta, ebinto bikong'ete. Abananchi ba Nyamira bachandegete mono, mono nonya Kenya engima abaumiete esauri y'ebinto biabeire ebikong'u. Amaguta naro nakong'ete, petroli, ediseli, na ay'etaya, naro anyare koyoirania inse. Mbamusaba achie koreta obomo ase ense yaito ya Kenya. Mbuya mono ase oboraai Nyasae atochorera, ntwarora mechando ende, tokonyegete bono iga twabeire obosibore, togenderere komenya Kenya yaito, naye oenderere gotogambera omanye ebisaku bionsi. Ase abande bamosaba achie korwanerera abasae, banyore emeremo na gokeyia obotaka. Omosira oito William Ruto tiga tokorere egasi, aa ebichana tore intwe bamura be chibibi, atoe amabaga ase tonyore ase togokora egasi. Vijana wa bodaboda atobekere chibesa ebiombe erinde toimoki chitokonye naintwe torore ng'a twakoreire kende. Bwatisie, motoretere ebinto gocha iga iga nonya ne chironi gwatotebetie chiira chiria gwatorierete, mama mboga atoinyore gocha kebirigo iga iga, ekero atobwatisie gaki mbuya mono abanto baria twachora mwensi twabaa amagoro gaki tokonye. Mbuya mono gaki Ndizi TV mbuya mono moenderere gototarera mbuya mono ase ogotoinyora. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, Ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Dr William Samoei Ruto nere omorai o gatano bw'ense ya Kenya ase emiaka etano ere bosio. Inee nomanyete omwaka aiboretwe, naki abeire kagokina, naki asoete ase siasa, naboigo naki obokoreri bwaye bwabeire ime y'eserekari goika bono iga agochia koba omorai o gatano? Omoriki oito Brighton Makori nomogano o Doctor William Ruto ase enchera y'obwagare. I, William Samoei Ruto. Chitariki emerongo ebere neyemo, omotienyi o ikomi na kabere, omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo etano nemo na isano nemo, garia ase ensemo ya Sugoi, ekaunti ya Uasin Gishu, nario omoraai bw'ense o gatano, Doctor William Ruto anyarete gakoiborwa ase efamiri ya Daniel na Sarah Cheruiyot. Boigo akagenda ase esukuru y'oboroso ya Kiroret, abwo aase agenderete namasomo aye, ekero boigo achiete ase esukuru y'esekondari ya Weleng, boigo akagenda ase esukuru y'abamura ya Kapsabet. Abwo ase esukuru ya abamura noo arenge omoteneneri bw'Egekristo gose Maikatana Christian Union. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo etano na isano na isato na isano na ibere nigo Doctor William Ruto achiete goika ase University ya Nairobi ase akorete amasomo aye ase omwaka bw'elifu eyemo emerongo kianda ase asomerete Amang'ana a Zoology na Botany. Magega y'ogokoora amasomo aye ase University ya Nairobi ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo kianda, nigo achiete koba omwalimu ase ensemo eri ya North Rift ekero anyarete koba omworokia goika omwaka bw'elifu eyemo chimikianda na ibere. Ase asometi ase esukuru ya Sirigoi na ase esukuru ya Kamugut, erio noo anyoranete nomorugi oye Rachel Ruto. Ase chingaki echi boigo Ruto nigo arenge omoraai ase ekanisa ya African Inland Church ase atenenerete ekwaya. Iga iga noo araete ekwaya ase omoyega oyomo onyarete goikaranwa nomoraai o kabere bw'ense ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi, oyio omogogeti mono na koteba buna achie koumerana nere. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo kianda neyemo nigo bono omorai bw'ense o gatano Doctor William Ruto anyarete gakomonyuoma omosubati oye First Lady Rachel Ruto. Ase engaki eye nigo bamenyete ase ensemo y'omochie o Nairobi ase ensemo eri ya Dagoretti. Iga iga nari omorai bw'ense o kabere Moi anyarete gakomonyorana na Ruto, eri bagakwana igoro y'amang'ana ao ao. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo kianda na ibere, ekero Ruto abwate emiaka emerongo ebere na etano nomo, nigo achagete koba omonyakiombe bw'ekiombe kemanyekete buna Youths for Kanu YK92. Erombe yachagete komokambeneri omoraai o kabere bw'ense ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Ase omwaka bw'eribu eyemo chimikianda emerongo kianda na isano na ibere nigo omoraai Doctor William Ruto anyarete gakorigia ekerogo kia obochumbe ase ensemo eri ya Eldoret North ekero amobuete oyokabeire omonyakerobo bw'ekeombe gia Kanu na koba omoraai bw'ensemo eyio. Abwo noo omoraai bw'ense ya Kenya Daniel Arap Moi anyarete gakomochora koba omoderekta bwe chikura gose amang'ana ye chikura ase ense ya Kenya anene ase ekiombe keria gia Kanu. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo kianda na isano na isato nigo bono Ruto anyarete kagochorwa buna omokonyi bw'omominista ase obisi y'omorai bw'ense ase akorete emeremo goika omwaka bwe chilifu ibere na ibere. Ase omwaka oyo bwe chilifu ibere na ibere nigo naende anyarete kagochorwa koba eminista y'amang'ana a isiko ekero okero oyokabeire omowasiri bwe chinsemo echio Professor George Saitoti anyarete gagwetigia emeremo ekero bataigwananete chingwana nomorai okabeire bw'ense ya Kenya ase omwaka bwe chilifu ibere na ibere nario Ruto Eruete komosiira Kenyatta oyio origetie ekerogo ekenene ase obochori obonene bw'omwaka oyio. Ase omwaka bw'echilifu ibere na isano nigo Ruto achoretwe koba omoriki obotambe ase ekiombe keria gia Kanu, anene ekero omoraai gose ekero Uhuru Kenyatta anyarete gakoba omoraai bw'okogamereria eserekari omwaka oyio. Ase omwaka bw'echilifu ibere na isano nemo nigo bono Ruto arareti eganga yaye y'ogochikoria ekerogo ki'oboraai bw'ense ase omwaka bw'echilifu 2052, korende nigo okoamereria okwo kwaruete korwa ase ababwatani b'ekiama gia Kanu, eyio yare koragwa nomoraai bw'ense o kabere Daniel Toroitich arap Moi, eyio yairerete Ruto akang'anya korwa ase obomo bwa Kanu na gosoa ase ekiama gia ODM. Ase omwaka bw'echilifu ibere na isano na ibere nigo Ruto arigetie amasakara y'okorigi gose y'okoiruruki korigia ekerogo ekenene goetera ase ekiama gia ODM, korende nigo abuetwe chikura ekero omoraai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga anyarete gakomobua. Erio Ruto akaira ribaga riabene komosiira Raila Amolo Odinga ase okorigia ekerogo ekenene. Ase omwaka bw'echilifu ibere na isano na isato chiarenge chitariki ikomi na isato omotienyi o kane, Ruto nigo achoretwe koba omogwasiri ase ensemo eri y'oboremi, ekero yarenge eserekari yarosetigwe na omoraai bw'ense Mwai Kibaki amo noyokabeire omowasiri omonene Raila Amolo Odinga. Ase omwaka bwe chilifu ikomi, omosike Raila Amolo Odinga nigo atemete komorusia obisi omowasiri bw'oboremi ase omotienyi o kabere anene ekero Ruto amochetigwe igoro y'amang'ana amobwateraneti ase ensemo eyio y'oboremi. Ase chingaki echi echio Ruto anyarete gakorusigwa korwa ase wisara y'oboremi goika ase wisara ye chisemi. Omwaka bw'echilifu ibere na ikomi nemo nigo bono Ruto anyarete gakogenderera namasomo aye ase anyarete kagokora amasomo aye y'edigiri korwa ase University ya Nairobi naende nekero asomerete amang'ana a Environmental Science. Ase omwaka oyo nario Ruto araretigwe koba gati y'Abakenya batano nomo abwo bamochetigwe buna nigo baeswananeti ase chisegi chi'omwaka bw'echilifu ibere na isano na ibere, omwaka bw'echilifu ibere na isano na isato ekero Abakenya baruete ase obochori ase abanto goetania elifu eyemo chimia ibere basireti obogima bwabo. Ase omwaka bw'echilifu ibere na ikomi na ibere nigo ekiina ekio kiamobwateraneti giachagete ase ekegambero ekenene ase ense ya Netherland ase abakageru abwo batano nomo baigete ase ensemo eyio abwo bare William Ruto, Sang, Kenyatta amo na Francis Mutaura abwo baigetigwe ase ensemo eyio ekero bamochetigwe buna nigo baikererete gose nabwo basegete chisegi chi'obochori bw'omwaka bw'echilifu ibere na isano na ibere. Omwaka bw'echilifu ibere na ikomi na ibere nigo omoraai Ruto anyarete kagochakia ekiama kiaye kia United Republican Party, URP, eyio babwatanete okoboko nomoraai Uhuru Kenyatta. Ase omwaka bw'echilifu ibere na ikomi na isato nigo omoraai Ruto anyarete kagochorwa buna omokonyi bw'omoraai bw'ense ekero babwatanete na Uhuru Kenyatta erio ekero banyarete bakoira ebirogo bi'oboraai buna eserekari ya Jubilee. Ase omwaka oyio oyio omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isato nigo ere na Sang naende banyarete bakoigorerwa ekiina ase ekegambero keria kia ICC erio ekiina ekio kegenderere. Omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na inye nigo omoraai Ruto anyarete koba omoraai gose acting president ekero omoraai bw'ense Uhuru Kenyatta Anyarete kamotigera oboraai ase egeka ekero achiete goika ase ensemo eri ya Netherland eri goikerana ase ekiina ekio kiababwateranetie. Ase omwaka bw'echilifu ibere na ikomi na isano nemo nigo ekiina ekio kianyarete gekobuneka amagoro korwa ase ekegambero keria gia ICC ekero ekegambero ekio kianyarete kegoteba buna obosaidi mbwarengeo gose birori Mbwarengeo boisaine, erio Ruto agenderere kogambigwa ase ekegambero ekio. Ase omwaka bw'echilifu ibere na ikomi na isano na ibere nigo bono Ruto naende baarigetie ekerogo nomoraai bw'ense Uhuru Kenyatta ekero naende banyarete bakobua ekerogo ekio. Korende naende Raila Amolo Odinga akagenda goika ase ekegambero ase ekegambero ekio kianyarete kegonacha buna Chikura echio nchiagetwe buya, ikairera buna naende Abakenya bakagenda ase chikura ase entunda ende ya kabere. Ekero obomo bwa NASA botaigete ase etebe, ekairera eserekari ya Jubilee naende ekaira oborai obwo. Ase omwaka bwe 2013 naende nigo omorai Ruto anyarete gagokora amang'ana aye a PhD korwa ase University ya Nairobi. Omwaka oyio oyio nario obwamate bwaye nomorai bw'ense Uhuru Kenyatta bwarorekanete bogochaka gotwara obotutukanu anene ekero omorai bw'ense Uhuru Kenyatta banyarete bagokwanania nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga eyarenge chitariki kianda omotienyi ogatato omwaka bw'echirwe 2053. Ase omwaka bw'echirwe 2020 ase omotienyi orenge o ikomi na kabere nigo ekiama gia Party of Development and Reforms kianyarete kegochenchia erieta gochia ase ase erieta ya United Democratic Alliance UDA ekio kiabwate amaseni yaye Dr. William Ruto ekiararete buna nigo agochuka rigori oborai bw'omwaka bw'echirwe 2022. Omwaka bw'echirwe 2021 nigo bono omorai Dr. William Ruto anyarete kagosoa ase ekiama ekio kia United Democratic Alliance bene naende ase atebete buna nere nakio agachia koirokeria ebendere y'okorigia ekerogo ekenene. Omwaka bw'echilifu 2022, chitariki 15 omotienyi o gatano na gatato, omotienyi o gatano na gatato, nigo William Ruto anyarete gakorarigwa bene buna omorai omochore bw'ense ya Kenya Nomonyakerogo bw'ekeombe ki'obochori amo ne chimbebe Wafula Chebukati anene ekero amoraretie buna nigo anyorete chikura chimilioni isaino na ibere enuguta eyemo. Magega y'okorarigwa nigo obobui bwaye bwanyarete bokwamererigwa nobomo bwa Simiyu la Umoja bokoragwa noyorigetie ekerogo ekio goetera ase obomo obwo Raila Amolo Odinga abwo baigete ase ekegambero na Abakenya bande batano nomo eri kwamereri amachibu ayio. Ekero chiachia goika chitariki isano omotienyi o kianda omwaka o 2022, ekegambero ekenene ekio gekoragwa nomonachi ebiina omonene Chief Justice Martha Koome nigo bono kianyarete kegoteba buna William Ruto nigo abuete chikura echio ase enchera y'oboene na obwasioku. Erio William Ruto akanyora ribaga ria bene na gotianigwa koba omorai o gatano bw'ense ya Kenya chitariki 13 Omotienyi o kianda omwaka bwe chilifu 2022, ase omoyega oyio okorekana ase egetii gia Kasarani ase ekaunti ya Nairobi ase oikeranwa nabarai ao ao amo n'Abakenya korwa ase chinsemo ao ao. Nkoripoteri egetaseni kia Ndisi TV, erieta riane Brighton Makori. Mbuya mono sana omoriki oito Brighton Makori ase ogotwariganeria omogano oyio ase enchera y'obotoereru nengiya kegima. Korende omwanchi moria korwa ase omogano oyio nigo naikire omoerio bw'amang'ana amayia ase ebiro ebiga. Korende ngokoinyoria ng'a ase chinsemo chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook nabo ogotonyora goetera Ndizi TV News Digital, nabo ogotofollow, olike naboigo ocomment. Ase ensemo ya YouTube nabo ogotonyora goetera Ndizi TV News, Naboigo nabo ogosubscribe, olike, naboigo oshare. Ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Maiga chikamera ase okoeneki buna ebicha naboigo eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene nere Petronira Mokeira. Tonyare koba tokobwatana nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio na inche Eliane Frida Kerubo nkoganeria obotuko obuya.